viimased sättimised veel . täna tuleb põhipäev . täna tuleb põhipäev . täna on Siimari päev . ei . on , on . meie kõigi laupäevad , ise pärast ütlete aitäh , et me siia tulime . Tolni Morava , Bike Park ootab meid . see oli Tolni Morava fantastik . kusjuures siin oli elamine väga hea . neli matsi mahtus ära ilusti . kogu oma kolaga . ja mahub juurdegi kusjuures . aga ei oleks ka ära mahtunud . No comment . meil on siin üks mees läheb kalipsoga mäele . kurat , downhill'i riid on uniilid . ka kaitsed ja . tegid ikka märjaks kalipsa enne riides selga panekut ? ei teinud . ma arvan , raske oli toppida . ei olnud üldse . sõlme seal ei ole . varustus ka poisil . uniili asjad tulevad . selline kiiver , näe . lõug käib eraldi ära ja kaal on hästi oluline . augud . see on kaks korda liiga raske . jah . aga poiss näeb hea välja , selles mõttes . aga olidki ühed asjad või ? Siimar leidis majast veel mingid jooksud . ta enda jooksud , mis ta sinna jättis . Nad olid seal kõrval nurga taga . hästi hea . aga me oleks saanud siia tagasi tulla tegelikult . tõstuski peal kuivab . õhk liigub ja päike paistab ja . Need on head või ?
see on üks ägedamad asja. See oli seal eespool ühe suurem, et ma eelmine aasta hüppasin ära hüppatud. Näeme. Martin kõlusti järele. Martin kõlusti parris on täiega. Jah. Kui endasin nii põhti, see on täiesti haige. On täiesti lõtti. Tiimar pani samamoodi. Lärre jälle lõi. Ja siin need... Ma ei tea, see just metsast välja tulles esimene. Seal ka täiesti alla põhti. Aga seal ei olnud nii hull. No, üle. Üle nuki. Nii, Martin ütles, et ta hüppab selle ära. Ta ei hakk, tagumis rattagi ei lähe nukki. Neli õlu on mängus. Ja kus nukki jookab? Kus see nukk on? Pead. Tuleb. Täpselt nukki. Täpselt nukki. No, ole noh. Täpselt ole, nukki, peale. Nukki peale. Nukki peale. Miks sa kiiremini ei tulnud? Ei olnud nukki peale. Neli õlu. Seda kivi puutust. Meil on video olemas. Kas sa parandad praegu või me jääme selle video juurde ja õhtul analüüsime, vaatame. Kus sa arvad, et sa maandusid? Tule! Seda kivi ratast puutus siit. Puu, puu selle kõrval. Näe, manuaali pani siin. Lähme. Lähme. Vara is. Ma ei hakka hüppu, ma sõidan siit. Ma unustasin eelmine kord selle koha üldse ära. Ja. Käännu peal. Ai raisk! Thank you.
All right. Kas tege? Kuule, kas nihutasin selle potsil kaane pealt ära, et täitsa ära ei ole.